Nyob zoo na, kuv tsom saib Mos Tshua na. No kuv coj peb tuaj ncig saib nyuj, saib kuv tus kwv ntxawg cov nyuj na. Nws muaj ib tug maum nyuj kub zoo no mas kub mas zoo tiag tiag, kub liab ploog xwb. Tus yau ntawd los kub yeej zoo kawg, tsis tau xya, me nyuam no nyuam qhuav tshov tag xwb, tus ntawd kub ntev kub zuag tshaj na, kub liab ploog xwb na. Tus maum no tus me nyuam yog tus ntawd na, twb tsis tau kev kwv na. Kab tias muaj los tsuas muaj ze xwb na. Tus me nyuam tus liab liab ntawm no. Maum nyuj kub zuag mas cua no xwb. Tus no mas thiaj nto nyuj los tib zaj me nyuam xwb, thawj thawj zaj xwb tus no. Tib zaj me nyuam xwb. Nto nyuj los mas zoo nkauj heev na tus no. Sab kuj lus zog me ntsis, thaum me ntshe ntsoog me ntsis lawm. Tus no mas thiaj tseem yog maum nyuj kub zuag na. Tus me nyuam pem no los kub twb taws lawm na. Kub twb dhau plaws cov plaub li no na, yim nyab siab kawg nkaus thiab na. Nyuam heev na. Pab kom like, kom share, kom subscribe rau kuv thiab na. Tom ntej kuv yuav tso cov me nyuam nyuj zoo nkauj los yog peb cov nyuj kub zuag rau nej sawv daws tau saib na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Thov pab mus kom like, kom share, kom subscribe rau kuv thiab na ib tsoom phooj ywg na. Coj peb los ncig saib ua si li no ib pliag no xwb, mam sib ntsib dua na, ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus pab txhawb nqa kuv na, ua tsaug ntau.